le prochain combattant. Mesdames et messieurs. OK. Provenant de Saint-Damien. Un poids de 200 livres. Il est la moitié de l'équipe des frères Cruz. Tu voulais passer à la next, dire je me calise de mon ex, mais on répond pas un cœur avec le poisson et le sexe. Si jamais il est le champion challenge de la HLL. Je me calise de mon ex, mais on répond pas un cœur avec la boisson et le sexe. Goddamn, j'ai encore pogné avec toi, t'es dans ma tête all day and night. J'pensais qu'il t'était pour marcher, mais t'es toujours à ma side. J'ai mis les breaks, mais ça balance encore avec toi que je veux ride. So baby, no, if I die, j'arrive jamais, tu sais pas. I'm on a road, shows on shows, I'm back on top. J'me fous ce qu'ils disent dans mon dos. J'fais mon 60, j'fais mon dos, laine de pro photo et l'info. Là dans l'auto, riding solo, j'pense à tabler on the road. Quand je toque dans l'est, que personne qui me texte. Well, je me dis que si jamais garde à l'est, c'est fini pour le vrai. Si toujours pas après, quand tu réalises que ton texte voulait passer à la neige, je vais coller sur mon ex, mais on ne va pas un cœur avec la façon et le sexe. Si jamais garde à l'est, c'est fini pour le vrai. Si toujours pas après, quand tu réalises que t'as fait, tu voulais passer à la neige, je vais coller sur mon ex, mais on ne va pas un cœur avec la façon et le sexe. Si j'avais ma part de wrong, j'étais pas parfait, no shit. Mais avant de faire chambre à part, de fait chambre avec quelqu'un d'autre and I don't fly. Ouais, mais j'peux tomber chez guy, baby, tu me rends pas slide. I'ma let that love die. Bon, et leur adversaire, je vais vous avouer, là, c'est une petite satisfaction personnelle. Parce que cet homme-là, c'est une vraie légende au Québec. Non, c'est moi. C'est une force de destruction massive. Quand il connecte, ça fait mal. Mesdames et messieurs, Bulldozer au Canada, il est le Bulldozer! Oh yeah! Mesdames et messieurs, Bulldozer! I knew he must have been about 17. Excuse-moi, Bulldozer, excuse-moi, Jack. Mike vient de me demander à l'instant, car il dit qu'il est la seule vraie et unique légende du Québec, le hors-la-loi de les annoncer à la japonaise, ici en plein milieu du ring. Alors, monsieur... J'ai-tu fait un japonais? I want you! I want you! Mesdames et messieurs, la légende hors-la-loi, Mike! Et dans l'autre coin, il est le champion challenge de la HLL. Mesdames et messieurs, monsieur Sacatapes, Jack Cruz! Et leur adversaire, un des lutteurs que j'aime le plus au Québec, un des lutteurs qu'on voit partout, qui selon moi est la vraie légende du match,
mesdames et messieurs, le Bulldozer! L'arbitre de ce combat, Nelly, prévu pour une chute ou 15 minutes. Away! Away! Caillou! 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 Non, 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 non. Si vous continuez à crier caillou, je m'en vais chez vous. Caillou, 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 caillou. Hey, quatre-toi, mon frère! Mike, Mike, t'es entendu? Caillou, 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 caillou. Mon frère! Celui là, vous y allez! Come on, man! Fais de la cloche! Mon frère, fais de la cloche! Hey, je t'ai pas prêt! Ok, on t'a donné du temps! Va voir si mon thème. Vas-y, vas-y, prends ta caillou! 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 Non, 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 pas qu'un but d'amende. Ouais, c'est qu'un but. Non, Bulldozer, bulldozer, bulldozer. Tout est pas dit, regardez. C'est garanti. Ok, fais comme moi. Fais comme moi. Ouais. Ah, attends, c'est pas vrai. Ah ouais, non. It's nice up and down, man. It's nice. What's the shot? Hey, what's the shot, mon père? Ah ouais! Ah ouais! Ah ouais! C'est là! Ah! Oh!
C'est comme ça se passe, c'est comme les gars! T'es un fou, Steve! C'est bien ça! Bulldozer! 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 Soyez pas gênés, gang, allez-y! Plus vous criez, plus vous va monter! Toi, mec, ça marche moins que lui! Essaye avec moi! Laisse-les faire, eux autres! Viens avec moi! Pour toi! Pour lui! Caillou! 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 Petit! Attention! Mesdames et messieurs, le vainqueur du combat, Mesdames et messieurs, le gagnant du combat, Bulldozer! Le gagnant du combat, Bulldozer!
Sur une note. Ouais, c'est Bulldozer qui est en haut. Jack Bull. Bull, Jack. On me dit que... Bull, Jack. On me dit qu'il y a un petit gars qui cherche sa mère dans le parc. Qui s'appelle Aiden. Est-ce que la mère de Aiden est ici? On me dit à l'instant qu'il y a un petit gars qui cherche sa mère. Il se trouve dans le parc.